Sumir de féidir le teacht bhFeirm. Beidir Torthaí Glasraí Torthaí inniúra agus go leor eile. Is Mhicheál agus neamhbems ag foghlaim faoin rudaí ástúr bhFeirm. Is Foghlaim a seo. Fáistir Glasraí Torthaí agus livanna is sin seo. Tá go deas te tíbhairste agus is maith leis na Torthaí is na Glasraí seo an teas mar go gcuireann se lethb fás. Tá éad chinálta aonn seo an éiring. Níonn se róthe na ró uair go minic, ach tá san I lug go mbíonn se an loch scátaí. Chomara sin bíonn siúcán na ruin íomhre agus ag tús an aire. Mar sin fásta go leor Torthaí agus Glasraí I Foghlaim. Is Glasraí an cucumber, tá se fada agus tá dá glasir. Cuirtear a cucumber ag tús an tára agus baintear é idir leor agus deir an tára. Is mar a daoine cucumber a iche ina go saolaigh. Tá se lán le bhístíní is tá se full an ghuit. An rasad gur isce an nucha cúg fan géag go cucumber. Is tára é an tráta cé go gapta gur Glasra. An tráta críne agus bog. Bhíonn dá glasar tráta nar a ásanse ar dús agus dá dearg nar se abi. Tá san teasón na trátaí le go méid sin ná fás agus tá bráte istin seo. An rasad gúil trátaí sa spás. Chuirne sa síalta trátaí sa spás a feiceáil méid dí sin ná fásan. Is luh a basil a dearg go glasa agus tá sé deas mí. Tá ghuiil go blanda seo le mintis. Is é basil an cóábhar is tábhachtaí san an blasta pesto. Seaim sin go dtí chéidir eile slán go fóideach.